Ыхьы, адэкӏэ. Есть два типа знания. Знание, которое доступно для сотворенных, для сотворенных существ, и знание, которое недоступно для них. Ыхьы. Аль-илму илман, жи ат-Тахави. Щӏэныгъэр тӏу мэхъу. Щӏэныгъэр тӏу мэхъу. Илмун фил халкъи мауджуд, уа илмун фил халкъи мафкъуд. Зыр цӏыхухэм я дей щыӏэщ, адрейр щыӏэкъым. Зыр щыӏэщ, къэлъыхъуэн хуей, адрейр щыӏэкъым, къэплъыхъуэ хъуну, къэплъыхъуэми къыпхуэгъуэтыну. Щыӏэр сыт? Щыӏэр а Къурӏэн суннэм къыхэхыжа щӏэныгъэра? Щымыӏэр сыт? Аллаху Тэхьэлам езым къызыхуигъэна щӏэныгъэра, щэху, аль-гъейб жыхуаӏэра? Иджы абы фӏэкӏрэ нэгъуэщӏ зыгуэру ищӏу щытмэ, сэ къэхъур? Отрицание доступного знания есть неверие, притязание на обладание недоступным знанием неверие. Тӏури куфрщ. Ауэ куфрым нэсын щхьэ лӏо ищӏэн хуейщ. Мис а щӏэныгъэ щыӏэр Къурӏэным теухуауэ, а Къурӏэным къыхэхауэ, суннэм къыхэхауэ щыӏэ щӏэныгъэ, ар къабыл зымыщӏыр, ар куфрщ. Абы сыхуейкъым сэ жызыӏэр. Мы ӏуэхум теухуауэ сэ абы итым сыхуейкъым, сэ нэгъуэщӏ зыгуэр, нэгъуэщӏыпӏэ къисхын жызыӏэр, ар куфр. Мыдрейуэ Аллаху Тэхьэлам игъэпщкӏуауэ щэхуу щыт щӏэныгъэр къэслъыхъуэну сыхуей жиӏэу щытмэ, ари куфр, тӏури куфр. Ара? Кӏуэ куфрщ жытӏэм и дей и лъабжьэр аращ, жытӏэурэ зэрыщытыр аращ жытӏэурэ, ауэ ар цӏыху гуэрым иупхын папщӏэ, абы ӏэджи пыщӏэжащ, ара? Цӏыху гуэрым иупхын папщӏэ. Адэкӏэ. Вера может быть только если приобретает доступное знание, а к недоступному знанию не стремишься. Иманыр иман хъуну, мис а щыӏэ щӏэныгъэр цӏыхум къабыл имыщӏауэ, а щымыӏэ щӏэныгъэм тепсэлъыхьыныр, хэпсэлъыхьыныр къимыгъэнауэ. Къабыл имыщӏауэ мыдрей щӏэныгъэр щыжиӏэкӏэ, Аллаху Тэхьэлам и дей къикӏар, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэкӏар, Цӏыхум и гур абы теухуауэ арэзыуэ, арэзыныгъэ хэлъу къабыл ищӏын хуей. Къурӏэным сыт къыщыкӏуэр абы теухуауэ? Ахэм ӏиман яӏэу къалъытэ хъуну? ӏуэху къэхъуар уэ къыббгъэдалъхьэрэ? Къыббгъэдалъхьа иужькӏэ унафэ пщӏырэ, ауэ унафэ пщӏам теухуауэ я гум зыри къамыкӏыхыу, я гум зыри шэч имылъу, гурыщхъуэ имылъу, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам унафэ щищӏакӏэ, аращ унафэри жаӏэу мис апхуэдэу хъухукӏэ ӏиман ябгъэдэлъкъым абы жиӏэри. Мис ара къабыл щӏын хуейщ жиӏэри. Адэкӏэ. Мы верим в Аллах скрижали и во все, что и во все, что в ней написано, и верим в Аль-Калам перо. Мыри икӏи пыщӏа Аль-Къэдэрым и ӏуэхум. Ди фӏэщ мэхъу жи Аль-Лэухьыр. Лэухьыр зыгуэр зытратхэра? Аль-Къалэмыр абы зэрытратхэ ӏэмэпсымэра? Ауэ дауэдэу а лэухьыр зэрыщытыр Аллахь закъуэра зыщӏэр, ар мыуэдэу щытти, мыбы къыхэщӏыкӏати, нэгъуэщӏти жытӏэу абы тепсэлъыхьыну дэ дыхуиткъым. Аль-Къалэмри ауэдэ дыдэ, дауэдэу а къалэмыр зэрыщытыр? Дэ дызэрытхэ къалэмыра, хьэмэ нэгъуэщӏ къалэм? Алыхьыра зыщӏэр. Ауэ дэ тщӏэн хуейуэ сыт ди пщэ дэлъыр абы теухуауэ? Зытратха щыӏэ, зэратха щыӏэ, иратха щыӏэ. Ара дэ тщӏэну дызыхуейр? Хьэдиси ипэкӏэ блэкӏа Аллаху Тэхьэлам япэ дыдэ къалэмыр къыщигъэщӏам щыгъуэ тхыт. Жери щыжриӏэм, сыт стхынур ди Тхьэ, жери икӏи щӏэупщӏэжати, къемэт махуэ хъухукӏэ къэхъунур тхы, жери икӏи псори иригъэтхащ, жери. Иджы абы езы Аллаху Тэхьэлам и ӏуэхущӏафэри мыдрей къигъэщӏахэм я ӏуэхущӏафэри иту ара? Ара? Хьэмэрэ Аллахьым и ӏуэхущӏафэр ит-тӏэ? Дауэ феплърэ? А? Аллаху Тэхьэлам и ӏуэхущӏафэхэм и хъуреягъыр тлъагъур. Ар итын хуей абы дэ. Нтӏэ, аращ. Тэмэм. Аль-Лэухь зыгуэр зытратх Лэухьул Махьфуз жиӏэу щытмэ, къэхъума жиӏэура. Аращи, къэхъума ар сыт и лъэныкъуэкӏи абы зыгуэр зыгуэрым хилъхьэфынукъым, зыгуэри хихыфынукъым, зыгуэри хэӏэбэфынукъым, зыгуэри хэплъэфынукъым. Апхуэдизкӏэ къэхъумащи, Къурӏэным ар Аль-Лэухьул Махьфуз жиӏэу зым дей къыщокӏуэ, зым дей Зикр жиӏэу къыщокӏуэ. Зикр псалъэм Аль-Лэухьыр къикӏыу Къурӏэным къыщыхэщ щыӏэ. Бэл хууэ Къурӏану Мэджид, адэкӏэ сыт? Фи лэухьин махьфуз. Къурӏэныр лэухьым итщ. Яни а Къурӏэн дызэджэри абы иту ара? Къурӏэн дызэджэри абы иту ара? Абы кърахауэ ара? Зикр жиӏэу къызыхэщ ӏэят щыӏэ, хьэдисхэми зикр жиӏэу къыщыкӏуэ щыӏэ, абы а зикрым итхащ ар жиӏэу. Къалэмыр зэрыжытӏауэ зэрыщыт дыдэр тщӏэкъым, ауэ псори къигъэщӏыныр Аллаху Тэхьэлэ къимыгъэщӏ ипэкӏэ, абы ипэ илъэс дапщэ иту жиӏэрэ, илъэс 1000 ипэ иту къигъэщӏыныр Аллаху Тэхьэлэ итхащ жиӏэрикӏи, ар зэтхэгъуэу къыхощ, нэгъуэщӏ гуэр ятхауэ икӏи ауэдэуи къызыхэщ хьэдисхэри щыӏэ, ауэ мора и лъабжьэр мыдрейуэ илъэс къэскӏэ къэхъунур, уеблэмэ махуэ къэскӏэ къэхъунур, мис ауэдэу иджыри зэ къратхыкӏыж, иджыри зэ ятхыж жызыӏэу къызыхэщи щыӏэ. Пегъэмбар алейхи сэлату уэсселамыр аль-Миӏраджым щыгъуэ щаӏэтам къалэмхэм я тхы макъыр зэхэсхащ жиӏэрикӏи. Абы нэс драхьеяуэ щыта, ар къазэрыгурыӏуа щӏэныгъэлӏхэм махуэ къэс цӏыхум дэ къыщыщӏынур е къигъэщӏахэм я ӏуэхум къыщыхъунур иджыри зэ ятхыж. Мис ара зэхихар жаӏэ, алейхи сэлату уэсселам, куллэ еумин хуа фи шэӏн жиӏэ, махуэ къэс зы ӏуэху гуэрым хэтщ, Аллаху Тэхьэлэ зэикӏи абы и ӏуэхур къэува. Хэт еӏэт, хэт ирехьэх, хэт бгъэделъхьэ, хэт къыбгъэдех, хэт ирет, хэт къреӏых, хэт псэ хелъхьэ, хэт псэ хех. Мис ауэдэу, ауэдэурэ зэхэтщ Аллаху Тэхьэлэм и ӏуэху.